Abagirango mbuya more? Chisweetheart, how are you? Abagaka baito, ebuku ogoteba ekero omogaka anyorire omong'ina onyorire ki? Ntagete rero ndandi igoro y'amang'ana ayio. Ekero omogaka anyorire egento eki onyorire, yaani omong'ina onyorire ki? Egento eki tokore ki? Torende, tari bo? Yaani okorenda omong'ina, na omong'ina orende omogaka. Ee, torendane. Mi nataka kuwashukuru, tuko na wageni wamekuja hapa, vile mama Jerusha ameongea, for the first time tunaenda kupata mama anasimama gavana Nyamira kwa sababu amefanya kazi mzuri. Nimemwambia endelea, ndio tufuate hiyo kazi mzuri yenye hata Gladys Wanga anafanya kule. So mama Jerusha, asante sana na wageni wote ambao wamefika ma, eh, nini leader of majority kwa bunge Kimani Ichung'wa Osoro pia yuko hapo morocha bamura mbache tibuya eh, aya bono inche egento ekemo nare kobatebi neke Bogirango teri hardship momanyete nki nkobateberia igo rero omonto agokora amagoso ecounty bateba motome Bogirango kwani Bogirango ne hardship? Bogirango na nase abanto baito batari inche okoba mong'anchete egento eki egekondia ebianda ng'a omonto onde bwensi okogosa ecounty agotebigwa oyio moire Bogirango gose inwe mori koigwa? Bono namanya koboria, Kwani abaria baminto bare Bogirango? Nonya ninche onye ndiri omanyete ko na ngocha narenge iga iga tabaka korora mosubati ominto. Aki Mogirango taiyo omboretie bosani. Osoro agachia gocha nkamoboria emiaka ere nkobwate, agantebia 30, kinde 35. Nkamotebia yakoratiga. Ngachete aka nagake, Osoro nimobwate emiaka. Kimani nasema Kisii County mvua inanyesha vizuri mkiwa na Farouk. Hii Kisii County vinenya, inanyesha mzuri, watu wanafikiria sisi hatuhitaji maji. Ukweli hata sahii mvua ikinyesha, wamama watabeba mtungi after it has finished raining, wamama watabeba mtungi waende mtoni. Sasa mkitupatia pesa, we harvest hii maji. Haki ya Mungu wa Kisii wapate maji. William Ruto atapata 100%. Hivi ukweli. Sasa una imagine Farouk mama ameenda kuku maji yake mama kuoga, na saa zingine ako kwa ile siku yake, wazee mnajua, na pia aoge ang'are usiku, pia umwambie nipatie haki yangu. Akiwa mama tunaumia, tunaumia sana eh? Abang'ina gaki ntorikorosa na saa zingine wasichana Kimani na Faruk, wasichana wakienda mtoni bushes, mumeona Kisii kuna miti mingi hizi ndio B, B and B, A, B and B. Watoto wanaenda kuleta maji wanakuja na mimba. Mimi kama mama county, hiyo ndio nilikuwa nasema juu ya Osoro. Osoro afanye hiyo maneno ya kuongelesha. Mimi siko mbali na serikali, Faruku unaniona hivi, mimi ndio kondo ingine na kutoka nyuma na mambo iende sambamba. Gokora Kisii nchendo chembuya tore Bogirango ntori rero mbang'e erieta ng'a inche nkoroku monda tari gochia ande erieta rinde rigiya bagateba Osoro monda tari gochia ande Elizabeth cousin yane mbwango iga nere anyioma Bogirango mbari babe yaotango nabo gwachete orusia iga bono gaki omorisia agantebia iga nonye kabwate omochando lakini nere bado e deputy governor naki akoroku ontebi ng'irere sadaka ya 20,000 imagine abwate esegi abwate esegi Osoro bado monda oteba tomogwakilishe sabora monda naende bado natenenire goteba naki monda tari gokora ki ochire mwarorire gakoenda basi bono oborwaire bori twabwate last week ntwabwena ntwanywa eriogo bono monda noare Nyasaye tiga agenderera togosesenia.